Tuzan ka mang pen lamdang lua ina hong gen nuam ing ei maw. Ka mang sungah hih Pope Francis ina a khut langkhatah namsau tawi e. A khut langkhatah namsau tawi ina a kimah pen ama i lawmte, ama i phoihte, ama pawlte mate puankang tualpi silh ina namsau tawi ngeingai uh e. Amau zong maw, namsau tawi ngeingai ina tua leh ka et et a le pen tua Pope i a nungah maw, Pope i nungah tua Hamas makaipipa maw, Hamas makaipipa zong na om e. Lamdang kisa. Tua leh a sawt lo khat, minute bangzah hiam khat tak cianga pen tua Hamas i nungah pen ama i phoihte mate, a mai tuam ina maw, a mit bek kidawksak ina a mai tuam ina thau vive tawh ding timtem e. Lamdang kisa. Tua leh ka mang sung mah pana ngaihsunsun, ngaihsunsun. Oh, hih Pope-te le hih Muslim-te maw, Muslim-te pen a kiphoih ai tam maw, a bangah om khawm ai tam cih ka lungsim sungah ngaihsunsun e, lamdang sa lua e maw. Ka metman kisia e, ka metman a na khat kitansak kha e maw. Ka metman kitansak kha ing e. Ya. Tam man ngei le ven. Aya. Hong leisak vo metman khat. Kia na deih hia sia?